draig hepken, un draig hepken, peogwir n'eus netra en tu-hont, pa vez c'hoariet gant ar gerioù, skriv anezhe a zo c'hoari ivez, tres anezhe, c'hoari, enfin, met c'hoari a-grenn neuze ivez kwa. Evel da skouer, lakaat amañ lavar hag arvar e kroaz. Rak komz a zo brav met a c'hell bezañ dañjerus ivez kwa. Skrivañ zo brav met a-wezhioù e weler tevel kwa. Mat, sede lakaat an arvar hag al lavar e kroaz evel-se am eus kavet dedennus met, met, met pa 'm eus klasket gwelet penaos e c'helle an dra-se bezañ troet ha on bet badaouet peogwir e galleg e c'hoarvez memes tra au péril de la parole pezh a ziskouez penaos a-wechoù eo trubarderezh met a-wechoù e klot en un doare eston. Setu. Trugarez. Merci.